Dzień dobry. W dzisiejszym przeglądzie ekonomicznym USA zagroziły odcięciem niemieckich banków od dolara. Kolejna afera korupcyjna w FSB. Kilka ciekawostek o życiu nowego ministra Białorusowa. Duże firmy potwierdziły porażkę prób stworzenia własnego oprogramowania dla przemysłu w Rosji. Rosyjscy turyści zmuszeni są szukać zastępczych kurortów. Na koniec koleje rosyjskie zapchane. Zapraszamy. Dzień dobry, z tej strony Mateusz Lech oraz Paweł Jeżowski. Witamy 22 maja. Jeżeli ktoś ma urodziny, to wszystkiego najlepszego, dajcie znać. W sumie nikomu nigdy nie życzymy, a może to akurat dzisiaj wy. I co, nie przedłużając, przechodzimy do paska. Jeżeli chodzi o informacje tutaj z giełdy i surowców, no to można powiedzieć, że sytuacja na rublu cały czas się wzmacnia w tym momencie. Natomiast jeżeli chodzi o ropę naftową, no to tam sytuacja zgodnie z wcześniejszymi przewidywaniami do 1 czerwca, jeżeli nic się nie wydarzy, to analiza techniczna i inne elementy mówią o tym, że ta ropa będzie się osłabiać. Też mamy wypowiedzi rosyjskich ekspertów, co ciekawe, również na ten temat, którzy podążają też tym tropem, licząc, że być może w czerwcu właśnie na posiedzeniu będzie coś ogłoszone, co zmieni kierunek, no bo tutaj oni obstawiają, że tam 7 zobaczymy z przodu na Brencie. No oczywiście jak zaczynają analitycy i eksperci o tym mówić, to może się okazać, że się odwróci trend, jak to często bywa, ale tak jak mówiłem, ze względów właśnie takich spekulacyjnych, technicznych, no jest przynajmniej ten moment, chociaż może się coś wydarzyć. Ja mówiłem, żeby obserwować te elementy, które dzieją się w Stanach Zjednoczonych i odczyty, jeżeli chodzi o inflację, jeżeli chodzi o bezrobocie, i to polecam w zależności od tego, jak to będzie wyglądać, jakie też będą po tym raporty i ogłoszenia. Tak moim zdaniem to jest główny wskaźnik w tym momencie dla ropy. No i zobaczymy też oczywiście, co będzie, już mamy dzisiaj 22 maja, przed samym 1 czerwca, tak? Czy tam będziemy mieli jakieś zapowiedzi, czy też nie, no bo to też będzie ważne, więc myślę, że ostatni ten tydzień przed albo ostatnie dni przed spotkaniem, to rynki będą żyły już tym spotkaniem, a więc tutaj mamy w tym momencie takie okienko, a potem będzie już szczyt OPEC. Tak, i okazało się, że pani Helenka ma urodziny, mama pana Tomasza. Serdecznie pozdrawiamy, życzymy wszystkiego najlepszego. Oczywiście polecamy subskrybować nasz kanał pani Helence i wszystkim znajomym pani Helenki. I co, przechodzimy do krótkich wiadomości w takim razie. Już, bo aż zjechałem na dół z wrażenia. Grupa amerykańskich kongresmenów wysłała list do szefa Pentagonu Lloyda Austina, żądając, by Ukraina mogła użyć broni dostarczonej przez Stany Zjednoczone do ataków na cele Rosji. Chciałbyś rozwinąć, bo jeśli nie, to ja mam taką rozwiniętą myśl na ten temat. Rozwiń. Słuchajcie, słuchałem ostatnio jakiegoś wywiadu i była informacja, że Rosjanie bardzo sprytnie przechodzą przez tą granicę, natomiast ukraińską od północy, natomiast wszystkie te swoje składy paliw, gdzieś tam koszary i tak dalej trzymają u siebie. Ukraińcy mają problem, bo tej swojej amunicji, swojej broni nie mają tak dużo, a cały czas była blokowana i HIMARS-y, i ATACMS-y były blokowane i dla nich to był problem. Teraz to się zmienia, natomiast te 2 lata, no to jednak jest takie trochę walka z związanymi rękami z tyłu. Mam nadzieję, że dostaną zielone światło właśnie na takie ataki przygraniczne, żeby mogli likwidować tą zachodnią bronią, bo wtedy to zupełnie inaczej będzie wyglądać, bo wystarczyło, że małe grupy Rosjan przekraczały granice, no a już Ukraińcy musieli gdzieś tam wysyłać duże wojska, żeby bronić, no i to takie no wiązanie rąk było. Tak, no myślę, że tutaj jest w tym, co mówisz, racja.
Natomiast my sobie przejdziemy do następnej informacji, która się pojawiła. Produkcja miodu w Rosji spadła w 2023 roku o 15% i wyniosła 57 tysięcy ton. Pszczelarze przypisują to niestabilnej sytuacji klimatycznej w południowych regionach kraju. Tak podaje kanał telewizyjny Izwiestia. Może te pszczoły też miały dość rosyjskiego miru i 20% przekroczyło granicę. Tu widzimy też rocznice jakieś, brawo, gratulacje, koncert życzeń nam się zrobi dzisiaj. Minister Spraw Zagranicznych Niemiec przyznała, że koalicja rządząca nadal nie ma wspólnego stanowiska w sprawie dostaw na Ukrainę rakiet manewrujących dalekiego zasięgu Taurus. No i tu informację taką podał Bild, tak? Ten myślnik na końcu. Tak. Belgia, Niemcy, Francja zwróciły się do Komisji Europejskiej o ocenę możliwości ograniczenia eksportu rosyjskiego LNG. No więc już się pojawiają w rosyjskiej prasie artykuły, że Rosja sobie świetnie poradzi, bo przecież są Chiny i Indie. To jest dobry prognostyk. I że to nie jest problem. A więc to widać, że już Rosjanie zaczynają szczypać, prognozować, że ten zakaz w którymś momencie się pojawi. Zobaczymy tak naprawdę w którym, bo wydaje się, że on się pojawi albo w tym roku, albo w przyszłym roku. Jest pytanie, w jaki sposób będzie i czego będzie dotyczył, bo są tutaj różne oczywiście opinie na ten temat. Ale teraz my jako Unia Europejska mamy kupować gaz zbiorczo, tak? Wchodzą te pomysły i wtedy jeżeli wykreśli się Rosję, to... Jeszcze nie. Ale dążymy do tego, nie? Żeby to... Dążymy do tego, tak. Więc jeżeli będzie ban na Rosję, to wypadają z rynku całkowicie, nie? Pierwsze wycofanie dochodów z reinwestycji zamrożonych aktywów w Rosji w Unii Europejskiej nastąpi w lipcu, tak podała Komisja Europejska. Jak już informowaliśmy, wszystkie instytucje finansowe, na których kontach zamrożone jest ponad 1 milion euro rosyjskich środków, będą zobowiązane do przekazania 90% dochodów z reinwestycji na potrzeby Ukrainy. Czyli bank, w którym jest co najmniej 1 milion euro rosyjskich środków, będzie musiał zyski z tych środków przekazać na potrzeby Ukrainy. Tak. Jak podało holenderskie... jeszcze tutaj. Unia Europejska nie będzie wymagać od Ukrainy przedłużenia kontraktu na tranzyt rosyjskiego gazu, który wygasa z końcem 2024 roku. Tak poinformował przedstawiciel Komisji Europejskiej Tim McPhee. Nie będzie wymagać. Okej, no to w porządku. Jak podało holenderskie Ministerstwo Obrony, grupa 10 ukraińskich żołnierzy ukończyła w Holandii szkolenie z zakresu obsługi myśliwców F-16. 10, no to co, 5 samolotów? Bo to nawet jak jest jedno siedzenie, no to na zmianę... No oni co jakiś czas podają, bo to są w różnych krajach, oni się szkolą, tak? Na przykład w Wielkiej Brytanii, tak, mamy też w innych. Ceny herbaty w rosyjskich sklepach wzrosną w drugiej połowie 2024 roku do 10%. Taką prognozę przekazał Jurij Szetko, doktor nauk ekonomicznych, profesor Wydziału Administracji Państwowej przy rządzie Federacji Rosyjskiej z okazji Międzynarodowego Dnia Herbaty. To dobry dzień, żeby powiedzieć, że podrożeje. Kraje Unii Europejskiej zamierzają rozpocząć 25 czerwca oficjalne negocjacje w sprawie przyjęcia Mołdawii i Ukrainy do swojego członkostwa. No, te negocjacje mogą trwać, no, ale dobrze, że się zaczyna. Natomiast najstarszy syn głowy Czeczenii, Ramzana Kadyrowa, 18-letni Ahmad, został regionalnym ministrem kultury fizycznej i sportu. Wcześniej, 3 miesiące temu, od 17 lutego Ahmad pełnił rolę szefa ministra spraw młodzieży Czeczenii. Teraz zastąpi go Ramzan Wismuradow, syn dowódcy czeczeńskiego oddziału specjalnego Tereka i zięć samego Kadyrowa, który poślubił jego czwartą córkę Tabarikę.
Gdzieś widziałem jakiś taki plakat z tymi, wiesz, powiązaniami rodziny Kadyrowów z różnymi takami ministrów. No robi się to coraz szersza ekipa. No tak. To co? Kubeczki. Kubeczki. Kubeczki, słuchajcie, ja już włączam wam maila i poproszę o pierwszy człon. Dzisiaj pierwszym członem będzie Rosja. Rosja. Dobrze, proste, żeby każdy mógł zapamiętać. Słuchajcie, przeczytajcie regulamin. Znowu ktoś był pierwszy, ale nie podał zgłoszenia zgodnie z regulaminem, więc wygrała wczoraj osoba numer 2. Pamiętajcie o tym, przygotujcie sobie to wcześniej, żeby ewentualnie nie zapomnieć i życzę Wam powodzenia. No i przechodzimy do dłuższych informacji teraz. Jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, to mają tam taką panią Janet Yellen. Ona jeździ sobie po świecie i to jest moja ulubiona pani polityk z USA. Jest ona jak nieco taki podstarzały pitbull, który jak zechce, to jeszcze potrafi odgryźć głowę. Teraz Departament Skarbu USA, którego jest przedstawicielem pani Janet Yellen, ostrzegł niemieckie banki przed możliwym wprowadzeniem sankcji wtórnych, w tym zamknięciem dostępu do amerykańskiego systemu finansowego za naruszenie środków restrykcyjnych wobec Rosji. Jak podaje Reuters, oświadczenie to złożyła szefowa departamentu właśnie Janet Yellen podczas spotkania z niemieckimi bankierami we Frankfurcie nad Menem. Tam jest samo serce finansjery niemieckiej. Najwyżsi menadżerowie niemieckich instytucji kredytowych powinni podjąć wzmożone środki i zwiększyć uwagę na próby obejścia sankcji nałożonych na Rosję, stwierdziła Yellen. Przypomniała bankierom, kto tu rządzi, oraz o nowych uprawnieniach Departamentu Skarbu USA, który od grudnia ubiegłego roku może nakładać sankcje wtórne na banki ułatwiające transakcje związane z rosyjskim kompleksem wojskowo-przemysłowym. Rosja w dalszym ciągu kupuje towary wrażliwe i zwiększa moce produkcyjne w swoim kraju. Musimy zachować czujność i wykazać się odwagą, powiedziała Yellen. W ramach nowych uprawnień Ministerstwo Finansów USA ogłosiło już ograniczenia płatności dla rosyjskich firm z banków w krajach, które Kreml nazywa przyjaznymi. O tym wam mówiliśmy. To była Turcja, to były Chiny. No a teraz widocznie zaczęli jeździć po Europie i też bardzo ostro mówić. W zeszłym tygodniu austriacka grupa Raiffeisen Bank International, której rosyjska spółka zależna jest bardzo częstym gościem naszych programów i jest główną arterią finansową łączącą Rosję ze światem, też otrzymały ostrzeżenia od Ministerstwa Finansów USA. Zwrócili także uwagę, że Raiffeisen Bank rozwija swoją działalność w Rosji pomimo obietnic jej ograniczenia. I tu też jest znowu cytat z pani Yellen. Jest to sprzeczne z interesami bezpieczeństwa narodowego USA. No i nie wiem jak ty, ale ja uważam, że ten front finansowy jest bardzo interesujący. Jakie tam muszą być ciekawe kulisy i twarde negocjacje. Pani Janet Yellen obawia się sam Europejski Bank Centralny, o którym mówiliśmy wczoraj, że się obudził raptem i też zaostrzył retorykę. Martwią się, że amerykańskie sankcje wobec europejskich banków mogą nawet zachwiać całym europejskim systemem bankowym. Gdyby zaczęli Amerykanie wprowadzać sankcje wtórne i jakieś takie hardkorowe sankcje, myślisz, że to jest możliwe? Żeby tak ostro z Europą pogrywali? To jest takie bardzo grożenie, ale chyba właśnie, tak jak mówisz, mało realne, nie? Nie, moim zdaniem nie jest to realne, ale wybory się zbliżają. I teraz będzie dosyć dużo pewnie robionych sondaży na temat też polityki zagranicznej. Jeżeli z którychś z sondaży
Też zależy, jak Trump będzie się zachowywał, bo on będzie grał tą kartą europejską. Pamiętajmy, że on postrzega Europę jako konkurenta, a nie jako sojusznika, przynajmniej jeżeli chodzi o kampanię wyborczą. A więc może się okazać, że pod wpływem kampanii wyborczej na przykład Biden stwierdzi, że dobrze będzie odebrane, jak przeczołga te banki w którymś momencie. A więc ja na miejscu banków niemieckich, nie tylko niemieckich, uważałbym, bo tutaj mogą paść w tym momencie mogą paść tym celem tej amerykańskiej polityki przedwyborczej. Okej. To co? Drugi temat. Dobrze, to teraz słuchajcie, następny temat, no to kolejna afera korupcyjna, tym razem w FSB. My jakiś czas temu mówiliśmy o tego typu aferach. Okazuje się, że Stołeczny Sąd w Moskwie na wniosek Głównej Dyrekcji Śledczej Komitetu Śledczego Federacji Rosyjskiej zajął 25 nieruchomości w ramach śledztwa w sprawie okoliczności kradzieży 43 milionów rubli przy realizacji kontraktu rządowego związanego z rozwojem oprogramowania na specjalne potrzeby komunikacyjne Federalnej Służby Bezpieczeństwa Rosji. Sąd uznał, że działki pod mieszkaniem i domem, o których mowa we wniosku śledztwa, w rzeczywistości należą do oskarżonych w sprawie karnej, nawet jeśli są zarejestrowane na nazwiska ich bliskich lub osób trzecich. Na przykład na liście wymieniono nieruchomości należące do ojca, matki Pawła Naszczekina, bo to jest główny oskarżony, dyrektora generalnego Federalnego Państwowego Przedsiębiorstwa Unitarnego FSB Systema, jednego z kluczowych oskarżonych w dochodzeniu karnym. Sam pan Naszczekin nie miał żadnej nieruchomości według śledztwa, natomiast śledztwo sądowe wykazało, że on był faktycznym właścicielem, pomimo że nieruchomości zarejestrowane były na krewnych. Mniej więcej taka sama sytuacja miała miejsce w przypadku wszystkich nieruchomości. Komisja śledcza od sierpnia 2022 roku bada okoliczności kradzieży środków budżetowych w trakcie realizacji kontraktu rządowego na potrzeby Federalnej Służby Bezpieczeństwa. Sprawa karna ma obecnie jeden z wielu epizodów, natomiast początek tych epizodów, o które oskarżony jest właśnie pan Naszczekin, sięgają 2019 roku. Według dochodzenia koszt pracy w ramach umowy został sztucznie zawyżony, a sam program, który miał być opracowywany, okazał się całkowicie niedziałający. Okej. I tak koniec. No dobrze. Słuchajcie, następna informacja. Nowy minister Andrzej Białousov. Mamy kilka nowych informacji. Minister obrony Andrzej Białousov był właścicielem willi we włoskiej gminie Forte dei Marmi nad brzegiem Morza Tyreńskiego. Tak się dowiedziało Centrum Dossier, studiując jego maile. Z nieznanych powodów urzędnik, który pełnił wówczas funkcję asystenta prezydenta do spraw ekonomicznych w 2018 roku, podjął decyzję o sprzedaży tej nieruchomości. Willę wyceniono na 600 000 euro, ale sprzedano z upustem 60 000 euro ze względu na pilność. Jako kupujący w umowie wskazany jest obywatel brytyjski Arthur Levin, no i by pasowało z tym, że jest jeden drobny szczegół. Numer brytyjskiego paszportu całkowicie odpowiada skradzionemu dokumentowi, którego w 2013 roku izraelski Mossad użył do zabicia jednego z przywódców Hamasu w Dubaju. Taki przechodni paszport. Raz robimy morderstwo, raz kupujemy willę. Na rok przed sprzedażą willi Białousov zdeponował również 600 000 euro na koncie bankowym w Malcie.
W 2018 roku bank wysłał do urzędnika pismo z prośbą o potwierdzenie pochodzenia środków. Według deklaracji Białorusowa w latach 2012-2017 zarobił łącznie 40 milionów rubli. Tym samym, aby zaoszczędzić 600 tysięcy euro, musiałby przez 5 lat oszczędzać większość swojej pensji. Tu Paweł, kiedyś mówiłeś, że on tak nie lubi tych łapówek, no ale wygląda na to, że ten Białorusow to taki krystaliczny chyba nie jest. Maltański bank odmówił udzielenia informacji, czy konto Białorusowa zostało zamrożone w związku z sankcjami Unii Europejskiej nałożonymi w związku z inwazją na Ukrainie. Mamy też ploteczki o jego styl życia i credo. Z osobistych dokumentów nowego ministra obrony wynika również, że opracował on dla siebie życiowe credo. Jak zauważył sam Białorusow, polega ono na podążaniu drogą niesienia krzyża, pokorze, pokucie i poszukiwaniu Boga w służbie, w sprawie, pomaganiu ludziom i samorozwoju. Sądząc po rutynie, są informacje, że urzędnik rozpoczyna każdy dzień modlitwą. Białorusow złożył także 7 ślubów Matce Bożej, są one wymienione w dokumencie, wysyła takie informacje co najmniej 20 razy. Planuje też codziennie ćwiczyć, czytać 30 stron dziennie, nie złościć się, nie być zazdrosnym, dobrze się odżywiać. No i tu jest jeszcze obietnica, przestrzegać zasad higieny seksualnej. No i wśród innych swoich zasad Białorusow wymienia ahimsę, czyli kluczową cnotę hinduizmu i buddyzmu, której głównym znaczeniem jest odmowa krzywdzenia istot żywych. No i tu idealnie chciałbym mu zadać pytanie, właśnie jakbym mógł mu zadać tylko jedno pytanie, jak to jest i jak to łączy z byciem ministrem wojny, bo minister obrony to tak naprawdę minister wojny. Znaleziono również dokumenty wskazujące, że brał udział w pracach nad grupą Wagnera, nadzorował je ze strony państwa i wielokrotnie spotykał się z jej założycielem Prigorzynem w celu rozwiązywania różnych problemów. Ponadto Białorusow, ale to już wiecie, zajmował się sprawami gospodarczymi Ministerstwa Obrony zarówno jako asystent prezydenta do spraw ekonomicznych, jak i pierwszy wicepremier. Taka gaść informacji, będziemy się pana Białorusowa w najbliższych miesiącach intensywnie uczyć. No tak, ja nie jestem akurat przekonany, że jakiś duży majątek zgromadził, bo przypomnijmy, że on tą willę, tam nie jest do końca sprawa, czy to jest też jego, zakupił będąc doradcą prezydenta, a potem nic nie wskazuje, żeby gromadził jakiś dodatkowy majątek. Natomiast jak na standardy rosyjskie, tak, on jest w miarę uczciwy, tak, że tak powiem, bo nie należy do żadnej frakcji, a jeżeli już gdzieś dostał pieniądze, no to właśnie prawdopodobnie albo od samego Putina, albo z otoczenia najbliższego Putina, tak, więc to mógł potraktować, wiesz, jako nagrodę za dobrze wykonaną pracę, a niekoniecznie gdzieś było to elementem korupcji. Tak? Okej, po prostu nie w zeznaniu podatkowym tego nie było. A nie, no to jest jak gdyby oczywiste, tak, no tutaj mało który Rosjanin w zeznaniu podatkowym tutaj wykazuje te wszystkie rzeczy. Widzimy, że mamy jakąś tutaj awarię też YouTube'a dzisiaj, a więc znowuż statystyki nie działają, ten film już YouTube wskazuje, że nikt nie ogląda, a więc piszcie, czy oglądacie, bo według tutaj YouTube'a nie ma was. Nie ma was, a więc jesteście duchami, prawdopodobnie tylko 30 osób ogląda film, większość z tego co widzę już nie ogląda. Piszcie jak to wygląda, jeżeli oglądacie, no i prośba o udostępnianie, YouTube ostatnio ma duże problemy, jeżeli chodzi o działanie i też rozprzestrzenianie się filmów, tak, ciągle są jakieś zmiany i te zmiany powodują, że część funkcjonalności przestaje poprawnie działać.
A my sobie, słuchajcie, przejdziemy do następnego punktu. No w sumie, no można było powiedzieć, że mówiliśmy o tym, ale teraz mówią przedstawiciele dużych firm. Duże firmy potwierdziły porażkę prób stworzenia własnego oprogramowania dla potrzeb przemysłu w Rosji. I to pomimo bardzo ambitnych planów Kremla stworzenia suwerennej gospodarki cyfrowej, duże przedsiębiorstwa przemysłowe w dalszym stopniu są zupełnie zależne od zachodniego oprogramowania. W kraju wciąż brakuje własnego oprogramowania korporacyjnego, w tym systemów planowania zasobów przedsiębiorstwa, czyli popularnych ERP-ów. Tak stwierdził dosyć ważna osoba, czyli Aleksiej Mordaszow, właściciel koncernu Severstal czy Power Machines. Według niego przedsiębiorstwa przemysłowe w dalszym ciągu korzystają głównie z produktów niemieckiego Saab, który po rozpoczęciu wojny zapowiedział wycofanie się z Rosji. On się tak wycofuje, ale dużo rzeczy już wycofał, w tym na przykład aktualizację, oprogramowanie w chmurze, no i jeszcze inne rzeczy. No i tutaj cytujemy dalej pana Mordaszowa. Widzimy różne próby, różne projekty w Rosji, ale uważamy, że nie ma jeszcze takiego systemu tej klasy, który byłby w stanie zaspokoić przede wszystkim potrzeby wymagających klientów przemysłowych i zastąpić SAP-a pod względem funkcjonalności. Tak powiedział podczas sesji plenarnej Cyfrowy Przemysł Przemysłowej Rosji. W rosyjskim przemyśle motoryzacyjnym, który po odejściu zachodnich producentów samochodów przeżył, można powiedzieć, że śmierć kliniczną, sytuacja jest jeszcze smutniejsza. Tylko 38% oprogramowania znajdującego się obecnie w fabrykach pochodzi z kraju, powiedział dyrektor generalny KAMAZ Siergiej Kokogin. Główną przyczyną jest w dalszym ciągu niska gotowość rozwiązań, abyśmy mogli bezboleśnie zastąpić zagraniczne analogi, wyjaśnił. Według Kogogina firma nie może odmówić zachodniego oprogramowania, jeśli pogarsza ono wygodę użytkownika. Według z kolei Mordaszowa pełnoprawny odpowiednik oprogramowania typu SAP może pojawić się w Rosji nie wcześniej niż za 5 lat, a i tak będzie wymagało to miliardów dolarów inwestycji. Tak ocenia Severstal, który wraz z petrochemicznym koncernem Sibur zamierza rozwijać własny system ERP. Nie ma innego wyjścia, SAP staje się przestarzały, dziś jesteśmy odcięci od dostawcy, nie możemy wprowadzić aktualizacji, a przede wszystkim rozwiązań związanych z bezpieczeństwem, powiedział Mordaszow. Zwrócił się także do rządu o wsparcie ich projektu. Przypomnijmy, że latem 2022 roku prezydent Władimir Putin nazwał osiągnięcie suwerenności technologicznej kraju kluczową zasadą rozwoju, a nieco wcześniej podpisał dekret o wspieraniu branży IT. No i zgodnie z nowymi celami, my o tym dużo mówiliśmy, narodowymi oczywiście, które były ogłoszone w maju tego roku, Rosja do 2030 roku znajdzie się w pierwszej dziesiątce światowych liderów pod względem rozwoju nauki i badań. Do tego czasu władze będą wymagać przejścia co najmniej 80% przedsiębiorstw na oprogramowanie krajowe. Wiedzieliśmy, że tak będzie. Uda się na pewno. Te wszystkie plany do 2030, które omawialiśmy z wami, to są właśnie takie plany, nie? Teraz już ponoć ogląda nas 5 osób, mimo że na czacie jest 50, które cały czas mówią. Tak, algorytmy lubią to. My przejdziemy dalej, no bo wiemy, że oglądacie, tylko jest coś znowu z licznikami zepsute. Rosyjscy turyści zmuszeni są szukać zastępczych kurortów. Rozwój turystyki krajowej, z którego władze są dumne, skutkuje przede wszystkim gwałtownym wzrostem cen. Na przykład co trzeci turysta szuka zamiennika letnich wycieczek na terytorium Krasnodaru, ponieważ wakacje tam stają się niedostępne, są po prostu za drogie.
Ponadto 1/3 tych, którzy przychodzą do nas, aby kupić letnią wycieczkę, w sensie nie do nas, tylko do biur podróży, bo to jest cytat, chociaż sprzedawać wycieczki w czasy na Rosji to może jest biznes. Aby kupić letnią wycieczkę nad morze, najpierw z przyzwyczajenia patrzy na terytorium Krasnodaru, Wielkie Soczi, Anapa i tak dalej, ale na koniec mówią, dlaczego to jest takie drogie? I prosi o znalezienie czegoś tańszego. Mówi menadżer dużego organizatora wycieczek Delfin, nie mylić z czarnym delfinem, tam są wczasy innego typu. To typowy komentarz pracowników biur podróży. Szacują, że odsetek klientów, których nie stać na te najpopularniejsze kierunki, które są w tym momencie bardzo oblegane, to około 30% populacji. Według agenta Intoturist 2-tygodniowy urlop dla 2 osób z małym dzieckiem w nowoczesnym hotelu z posiłkami na czarnomorskim wybrzeżu Kubania będzie w tym roku kosztować około 300 000 rubli, czyli około 13 000 złotych. A na wybrzeżu azowskim 250 000 rubli, czyli około 11 000 złotych. Przypominam, średni dochód w Rosji jest dużo, dużo niższy niż w Polsce. I to nie są żadne kurorty 5-gwiazdkowe. Nasz średni rachunek przekracza już 500 000 rubli. Mam klienta, który przez 10 lat jeździł do hotelu All Inclusive w pobliżu Geleńczyka i bardzo mu się podobało, ale w tym roku powiedział, nie mogę tego już robić, nie stać mnie. No i tak to w tym momencie wygląda. Jest za to gotowy odwiedzić Dagestan, Abchazję, a nawet Krym. Pod względem cenowym region Krasnodaru jest bardzo zbliżony do Turcji, gdzie ceny 2-tygodniowej wycieczki w 5-gwiazdkowym hotelu dla 2 osób zaczynają się od 350 000 rubli łącznie z lotem. Ale co mają zrobić ci, którzy chcą zapłacić mniej za wakacje, bo nie każdego stać na tam 15 000 złotych, jak się mieszka w Rosji. Tak kontynuuje menadżer Intoturist. Kubań staje się dla nich za drogi. No i teraz widzowie, no to co? Krym czeka. Tak pewnie tam będzie taniej i czekamy na informacje. Ja stawiam na to, że będą jeździli na Krym, bo będą rabaty, mimo niebezpieczeństwa w czasy trzeba zrobić. No ty? Ja patrzę, czy jeszcze w ogóle ktoś nas ogląda, 7 osób w tym momencie, pozdrawiamy. Tu piszecie, że 5, no 2 osoby przybyły, dziękujemy. Tak. Może przejdę do następnej informacji, bo chyba nic nie mam mądrego do dodania tutaj. A ostatnia informacja, jeżeli ktoś nie oglądał wczorajszego programu z Ryszardem, to myślę, że warto. Przedwczorajszego, tak. Wczoraj był Marek, tak, już gdzieś już mi się te dni zlewają. Czyli poniedziałkowego. Koleje rosyjskie okazuje się, że ogłaszają dosyć duże zapchanie i nie chcą kontynuować zniżek w transporcie węgla. Koleje rosyjskie w dalszym ciągu dyskutują o warunkach przekierowania części eksportu węgla z kierunku wschodniego na południe, no bo to po prostu ten wschodni już jest tak zapchany, że tam nie ma możliwości transportu, więc próbuje się to przepchnąć na południe, głównie na ten basen, powiedzmy, Morza Czarnego i Azowskiego. Spółka poinformowała Ministerstwo Transportu, że nie jest gotowa stymulować dostaw z obniżoną taryfą i czynnikami redukującymi bez zwiększenia premii eksportowej i dopasowania porozumień z regionami. W przeciwnym razie kolej widzi ryzyko destabilizacji programu inwestycyjnego i zmniejszenie dochodów o 300 miliardów rubli. Koleje rosyjskie mogą jedynie zapewnić indywidualne zniżki, ale będzie to wymagało współpracy z indywidualnymi spedytorami. Koleje rosyjskie nie są gotowe udzielać zniżek za transport
uzgodnionych wcześniej z regionami na południu ilości eksportowanego węgla w celu rozładunku wschodniego składowiska bez dodatkowych warunków. Tak wynika z pisma zastępcy szefa kolei Aleksieja Siły do wiceministra transportu Walentina Iwanowa z 8 maja. Ze względu na wzrost liczby ładunków priorytetowych na odcinku wschodnim, koleje rosyjskie nie mogą w tym roku wyeksportować na wschód około 2,3 miliona ton węgla na mocy porozumienia z regionami. No, czyli się wycofują w sumie do tego, co się zobowiązali. Spółka zaproponowała przekierowanie części wolumenu do portu basenu azowsko-czarnomorskiego, no ale bez zniżek. Pamiętajmy, że te zniżki kiedyś, i o tym mówił Ryszard, zostały wprowadzone, no ale ponieważ na ten wschód za dużo różnych rzeczy idzie i też jedzie, jeszcze broń i uzbrojenie, no nie ma w tym momencie miejsca na ten węgiel. No dochodzi też kwestia ceny, opłacalności. Bez sensu jest to kierować na południe, no ale jak nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Czyli tu nie mamy dostaw tam, gdzie trzeba, tylko tam, gdzie można. To tak dobrze jest. Słuchajcie, ja jeszcze ogłoszenie. Jak przyjdzie na Marka Meissnera dzisiaj 6 osób, to będzie śmiesznie. No i takie życie właśnie youtubera. Nie wiesz, co się dzieje i najprawdopodobniej nikt ci nie powie i nie odpowie na te pytanie. Idziemy do drugiego członu kubka. Jako że jest was 6, to może macie większe szanse, więc teraz warto się skupić. Drugi człon tonie. Było Tonie. Tonie. W tonie. Rosja w tonie. Tak? Tonie W swoim węglu, ale Rosja tonie. Dobrze. Rosja tonie. Czekamy na odpowiedzi. Zapraszamy dzisiaj na materiał o 17. Będzie z Markiem Meissnerem oraz ze mną. Zapowiada się długi odcinek, ciekawy. A o czym będziemy mówić? Nie, dzisiaj, przepraszam, z tobą, nie ze mną. Bo ja już tyle nagrywam. Z tobą. Ja już widzisz, już wszystko mi się myli, kim jestem. Tak. Raz jestem Mateuszem, raz jestem Pawłem. Zapraszamy na 17. Ciekawy odcinek. Marek również jeszcze wystąpi w tym tygodniu. To taka też tak, a Marek pomylił mnie z Pawłem, to na nagraniu, to też, więc tu już jest całkowicie zatrzęsienie. Trzymajcie się do popołudnia. Anna, mam nadzieję, że się podobały i wkładki się podobały. Kończymy. Hej. Trzymajcie się. Cześć. Dziękujemy za obejrzenie materiału do końca. Zapraszamy kolejnego dnia. Trzymajcie się. Cześć.